Dai ni gaw anhte chye nga ai hte maren, Tsan Lun La Hpung Nhtoi masat laban rai nga ai. Anhte KBC hpung, nawku hpung shagu, dai ni na nhtoi hta gaw mungga langai hte rau jawm sa ai re. Dai ni na mungga hpe gaw, ndai Waimaw Chyum Jawng Up rai nga ai hpung up sara Htaw She Dau Hkawng ka tawn da ai hte e, dai ni anhte JKBC nawku hpung masha ni mung ndai mungga hta e, anhte jawm n-gun la sa wa na re. Anhte ndai, dai ni na mungga a ga baw gaw, padang lam a npawt ngu na, anhte Mahte laika daw kaba 21, kaji 1 kaw na 11, Zahkari laika daw kaba 9, kaji 9 hpe npawt la tawn da ai. Ya anhte kahti galai hti ai hkan e mung, anhte rau sha hkawng lang e dabat nna hti ai daram rai sai hku re. Nang jang gaw, dai ni ndai Tsan Lun Laban mungga hpe e, padang lam a npawt ngu nna jaw tawn da ai. Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a yaw shada lam magam amu hpe galaw gun hpai na matu, shabyin na matu, Yerusalem mare de e du sa wa ai lam re ai. Ndai hpe e anhte yu rai nna, anhte padang lam de du sa wa lu na lam npawt gaw, hpa baw ni rai nga ai, ngu ai lam hpe anhte jawm myit mang lu na matu re ai. Ya anhte KBC gaw, ndai shi ning masing ga baw jahkrat tawn da ai lam nga ai hku re. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hta anhte padang hkrun lam jawm hkawm na matu, anhte yawng myit jahkut nna masing jahkrat let galaw sa nga sai. Ndai lam anhte awng dang wa lu na matu mung, dai ni na ndai mungga hta anhte jawm n-gun la lu na re ngu na myit mada ai hku re. Shawng nnan gaw anhte ndai mabyin a, ndai dai Tsan Lun Laban i, ndai nhtoi padang lam hte e Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de du shang wa ai lam hpe shawng anhte shi a shingdu labau hpe anhte bai mi yu na re. Ndai Tsan Lun Laban hpe e Hkristan ni a masat nhtoi hku na, AD 300 daram kaw nna Yerusalem nawku hpung ni hta e galaw hpang wa ai. Ndai pru hpyi ai hte Chyum laika hti ai lam ni galaw ma ai hku re. Ndai laban hpe e maga mi de Hosana laban ngu nna mung shamying tsun ai hku rai nga i, Karai Kasang a mying ningsang hte du sa wa ai Yesu Hkristu gaw a nga u ga law, ngu ai Hosana laban ngu nna mung shamying ma ai da. Ndai gaw Madu Yesu a sasana galaw ai jahtum daw maga de, ndai wudang lam, wudang hta e jen hkam, si hkam na matu, Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de shang wa ai shaloi, ndai mung masha ni gaw namhtan hpun, tsanlun hpun lap lakung lakying ni di rai nna, hkap tau la ai, dan na marawn jahtau ai, Hosana law i, Dawi a kasha, Hosana law, Dawi a mying ningsang de du sa wa ai Madu hpe e marawn jahtau let hkap tau ai shani ma rai nga ai. Ndai aten gaw hpa baw ma re ta nga yang, Shalai wa ai poi aten mung re ai. Dai majaw gaw, ndai ahkying aten hta Yerusalem mare ting gaw Yuda masha ni hte e hpring chyat nga ai aten mung rai nga ai. Ndai Yerusalem mare hta masha grai law nga ai aten hta Yesu Hkristu gaw lawze kasha jawn nna Yerusalem mare de du shang wa ai. Shawa masha 10000 kahtap nna, Hosana ngu nna hkap tau ai. Nkau mi gaw tinang a bu hpun palawng nyep ya ai, nkau gaw hpun, ndai tsanlun hpun lakung lakying ni hpe di rai nna, Yesu lai wa na lam kaw e hkap tau la ai. Ndai a lachyum gaw, Madu a mying ningsang de du sa wa ai wa gaw, a nga u ga law, du wa na Dawi mungdan a hkawhkam wa re ndai, ngu nna tsun ai lachyum rai nga ai. Nang jang ndai Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de du shang wa ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang shatsam ai magam amu hpe galaw na matu, shadan shadawng na matu, i maga mi hku tsun ga nga jang gaw, i si hkam na, i hkrung rawt na, shinggyim masha ni hpe hkye la ai magam amu, padang dip ai amu, sa du galaw gun hpai sa wa na matu re ai, ngu ai hpe ndai tsan num lap laban hta anhte myit dum na matu ra ai. I mungkan masha ni hpe hkye la na matu, ndai hkye la lu ai padang dip ai lam, i Satan a gyit hkang da ai lam kaw na lawt lu na lam ngu ai ndai padang lam de du wa la lu na matu, i Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de du shang wa ai re. Dan jang ya ndai dai ni anhte jawm myit mang ai shaloi gaw, ndai Madu Yesu Hkristu ndai padang lam de hkam la sa wa lu na matu, anhte lam kaba masum hpe ahkyak tawn rai nna, anhte Mahte laika daw kaba 21 kaji 1 hte 11 mi anhte hti mat wa hta, anhte mahta rai nna, jawm n-gun la na re, lam masum hku na anhte jawm n-gun la na re. Nambat langai hta gaw, ndai padang lam awng dang lu na matu, nambat langai hta hpa baw ra ta nga jang, madat mara hkan sa ai lam ngu ai ndai ra ai, i, madat mara hkan sa ai. Ya Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na ngu ai i, ndai si du hpe awng padang dip kau na, hkrung rawt na ngu ai, ndai Karai Kasang a hpung shingkang hpe, amu hpe galaw lu na matu, shawng nnan madat mara ai lam ngu ai, galaw ai ngu hpe mu mada lu ai. Madu Yesu Hkristu shi nan mung i madat mara ai magam amu re ai. Ya mi anhte jawm hti ai ndai Zakari laika daw kaba 9, kaji 9 hta e Yesu Hkristu kaning rai wa na, kaning rai na ngu ai lam hpe, i myihtoi laika hta tau tsun tawn da ai lam hpe mu mada lu ai. I ndai hte maren Yesu Hkristu gaw ya mungkan masha ni hpe i hkye la na matu, ndai lawze kasha hta jawn nna Karai Kasang ndai magam amu gale, si hkam na matu Yesu Hkristu shi n gwi dik ai. Rai timung, i Karai Kasang shi hpe shatsam ai magam amu hpe shi madat mara nna hkan sa ai, ngu ai, i madat mara lam gaw ndai awng padang lam a npawt re ai, ngu ai lam hpe Yesu Hkristu a sak hkrung hkawm sa lam hta mu ai. Dai hta n-ga ya, ya ne jawm hti ai, i Yesu Hkristu gaw shi a sape lahkawng hpe shawng, i mare de dat dat nna, i lawze, dun tawn da ai lawze hpe sa raw wa nna, shi hpang de woi sa wa na matu shangun dat ai, i ndai shangun dat ai magam amu hpe sape lahkawng atsawm rai nna sa galaw wa ai, ngu lam hpe mu mada lu ai. Ya anhte Namyen mungga de gaw, ya anhte kashun kashe ni grai law ai hku rai nga. I dan jang gaw masha wa rai, i sa hkra dat n mai ai aten rai nga ai. I ya ndai sape lahkawng gaw, i gaja wa Yesu shangun ai magam amu hte maren, ndai lawze hpe sa dun ai, sa la ai, i sa raw wa ai, i dai lawze madu ni mung, i ahkang jaw dat ai hte maren, ndai magam bungli lawze jawn nna, i mayat na ndai Zakari a myihtoi ga dik wa lu na matu, i ndai sape lahkawng mung, i Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai magam amu hta e, madat mara hkan nang hkan sa ai lam hpe e, anhte mu mada lu ai hku re. Dai hta n-ga ndai Yerusalem mare de Yesu Hkristu gaw lawze jawn nna du shang wa ai shaloi, shawa masha ni mung Yesu hpe e, i hkap tau la ai, ngu ai, ndai lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, shawa masha ni marawn jahtau na re, i tsun jahtau na re ngu myihtoi ga dik wa na matu, i mare masha, ndai shawa masha ni mung, i madat mara let, i myit hkrum madat mara let, ndai Yesu Hkristu hpe hkap tau ai magam amu jawm galaw sai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Anhte ya ndai kaw e, ndai mabyin hpe yu ai shaloi gaw, i ndai padang lam awng dang wa lu na matu, Yesu Hkristu shi mung madat mara ai. Dai hta n-ga Yesu a sape tai ai ni, dai hpang e, shawa masha ni mahkra gaw, padang lam a matu madat mara hkan nang hkan sa nga ai, ngu ai lam hpe e ndai Yerusalem mare de Yesu Hkristu ni du shang wa ai mabyin hta anhte mu mada lu ai. Dai ni anhte Wunpawng mungdan e amyu sha mungdan nawku hpung hta mung, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu, dai ni anhte hpung masha ni, mung masha ni hpe ndai madat mara hkan nang hkan sa ra nga ga ai. Dai hta n-ga, nawku hpung hpe woi awn nga ai, ning shawng nga ai ni, shawng kaw tsap nga ai ni mung, hpung masha ni mung, shawa masha mung, anhte yawng hkra gaw madat mara nna, anhte myit hkrum mangrum ai hte jawm sa wa ra na matu, rai ra nga ga ai. Ndai gaw anhte padang lam a npawt de du lu na matu re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai hpang e nambat lahkawng hta gaw ndai shagrit shanem ai myit re ai. Ya Mahte laika daw kaba 21 kaji 5 hta e, anhte mayat hti ai hta lawm sai i, Ziun shayi sha hpe ning ngu mu, yu mu, na a hkawhkam wa gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha a ntsa e jawn let, nang kaw du na ra ai, nga ai. Ya ndai kaw e, Yesu gaw hkawhkam langai mi hku rai tim, shagrit shanem let lawze kasha hta jawn nna, Yerusalem mare de du shang wa ai. Dai hte maren, Yesu a sape hte shawa masha ni shagrit shanem ai myit hte tinang a hpun nba palawng nyep nna, Yesu hpe hkap tau la ai lam rai nga ai hku re. Ya, lawze kasha hta, lawze gaw magam amu galaw na matu sha re i, grit nem ai maka kumla re ai. Rai timung, ndai lawze kasha hta e Yesu Hkristu i hkawhkam tai na wa gaw jawn nga ai, ngu ai lam hpe mu ai. Ndai gaw shagrit shanem ai, hkawhkam tai na Yesu Hkristu a shagrit shanem ai myit hpe mu mada lu ai. Dai hte maren, ndai shawa masha ni mung, ndai lawze kasha du sa wa ai shaloi, shanhte a hpun nba hpun palawng ni hpe e, ndai lawze hpe e nyep ya ai, ngu ai ndai lam mung, shanhte gaw shagrit shanem ai lam hpe madun dan ai lam re ai, ngu hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw ya ndai mabyin hta mung, dai ni awng padang lam hte dip la lu na matu gaw shagrit shanem ai myit ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. I awng padang lam de anhte du sa wa na shaloi gaw, i shagrit shanem ai myit n lawm sa i nga jang, gumrawng gumtawng ai myit gaw anhte hpe hka wa, bra wa shangun ai, shai wa shangun ai lam ni sha byin shangun ai, ngu ai lam hpe anhte mungga ni hta mung mu mada lu ai hku re. Dai majaw gaw, ya ndai padang lam de du wa lu na matu, madat mara hkan nang hkan sa ai lam hta Yesu sha n rai, sape hte shawa masha ni yawng gaw shagrit shanem ai myit, ndai myit jasat a majaw, ndai padang lam byin wa ai, ngu lam hpe mu mada lu ai. Ndai shagrit shanem ai gaw, tinang a tinggyeng myit hpe shagawm kau ai masa rai nga ai. Dai ni anhte amyu mungdan gaw gap ai lam hta rai timung, nawku hpung a sasana magam bungli hta rai timung, shada da a kata hta lahta e tsun matsun wa sai ndai shagrit shanem myit jasat arawn alai hpe woi awn na, daw jau na hte shang lawm na matu grai ahkyak ai. Woi awn ai ni shada hta mung, hpung masha ni shada da, woi awn ai ni hte hpung masha ni, hpung masha ni a lapran, anhte yawng hkra gaw shagrit shanem ai hte, dai ni anhte a padang lam ndai grau nna grin sa wa lu na matu, anhte shang lawm gun hpai ra ai, anhte langai hkrai a myit masin ni hpe shagrit shanem ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e, ndai Yerusalem de e Yesu Hkristu du shang wa ai mabyin hta anhte mu mada lu ai. Nambat masum ngu na ndai jahtum hta gaw, rau magam bungli chyawm galaw ai, ngu ai lam hpe mu mada ai hku re. Rau magam bungli chyawm galaw ai. Si hkam nna hkrung rawt ai padang lam de du wa lu na matu gaw, Yesu, Madu Yesu ma, shi a sape ni hte shawa masha ni gaw, dai magam bungli a npu hta kadai mung tinang tsap ai, tinang galaw ang ai bungli hpe rau sha magam amu jawm galaw nna, Karai Kasang a yaw shada lam hpe shabyin ai lam re. Ndai Karai Kasang a ndai magam bungli byin tai wa lu na matu gaw, Yesu Hkristu hkrai sha galaw na mung, n byin lu nga ai, da i, sape ni sha grai myit sharawng let ndai Yesu Hkristu anhte hpe hkye la na matu ngu nna sape ni sha htu taw nga timung n mai ai, da i, shawa masha ni hkrai sha mung n mai byin ai. Yesu Hkristu hte sape ni, shawa masha ni gaw ndai magam bungli hpe rau sha jawm ta gindun, tinang gun hpai ang ra ai magam amu hpe rau sha jawm galaw gun hpai ai majaw, ni Madu Yesu Hkristu Karai Kasang shatsam ai magam amu, mungkan masha ni hpe hkye la na amu ngu ai ndai magam amu kaba gaw awng dang wa ai ngu ai hpe mu mada ai re. Dai hte maren, dai ni anhte a dinghku, mare buga amyu mungdan gaw gap ai lam ni hta, dai ni anhte langai hkrai mung rau magam bungli hpe jawm galaw chye na matu ra ai. Ndai magam bungli rau jawm galaw ai ngu hta, kadai mung tinang tsap ai, tinang galaw gun hpai ang ra ai magam amu hta kangka ai hte jawm galaw gun hpai nna, lit la let magam amu awng dang lu hkra, anhte jawm galaw sa na matu ra ai ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Hta majaw ya hpungdim hku na, ya myit shawng e tsun ai hte maren, KBC, dai ni anhte KBC gaw, ya 10 ning masing hta e anhte ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai anhte ndai ga baw hta anhte rau jawm sa na re. Ndai ga baw hta anhte rau jawm sa nga shaloi, anhte a ndai ga baw gaw anhte a padang lam rai sai, ndai padang lam, ndai awng dang wa lu na matu, masing masa ndai awng dang lu na matu gaw, mi yat anhte shawng e tsun ai, Madu Yesu Hkristu padang hkrun lam byin tai lu na matu Yerusalem mare de du sa wa ai hta e anhte mu lu sai hte maren, madat mara hkan nang hkan sa ai lam, shagrit shanyam ai lam hte e, rau sha magam amu hpe jawm galaw ai lam gaw, dai ni anhte JKBC hpung masha ni hta, anhte kanu mungdan de nga ai mung chying masha, mung masha yawng hkra mung anhte hpung hkra i ahkyak kaba shatai nna anhte jawm sa ra na lam nga ai hku re. Shaloi she, dai ni anhte jawm myit mang nga ai, anhte Hkristu hta amyu mungdan gaw gap ga ngu ai anhte a padang lam ndai mung byin tai awng dang wa na re. Madu Yesu Hkristu madun mat wa sai ndai padang hkrun lam hta, dai ni anhte amyu wunpawng sha ni mung, anhte a amyu mungdan hpe jawm gaw gap sa wa ga, jawm shakut shaja sa wa ai ni byin tai sa wa ga, ngu na ndai padang lam a npawt rai nga ai, madat mara, hkan nang hkan sa ai lam, shagrit shanyam ai lam hte e, rau sha magam bungli jawm galaw sa wa lu na matu, dai ni na tsan nlap nhtoi masat laban mungga hpe ndai hte mi n-gun jaw shatsam ai re, yawng a ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya nga u ga, chyeju kaba sai.